Ruáingar gana óilde de asé, iín añárar abdada fabdada foijjonto gai aiccé. Ruáinga ganor asól jinis óilde ganor hotá. Añárar ganattún añárar Ruáinga zindigir hotá ókkolóre buzá za. Añárar ganor hotár bútore añárar fottí dinna zindigi, sámajik zindigi ar añárar decór zindigir hotá ókkolóre buzá za. Añárar Ruáinga furana maincór gan ókkol aijjottún lóti 500 bosór age foijjonto Arobi, Urdu, Hindi, Bangala e gana ókkolór asór ókkol loiyóre torki óiye. Añárar ganagún leká no tákileyó hítarar ustat ókkolóttun cíkiyóre cóñçogunóre cíka. Kambazaror Ammod Miya dummai de fara gor. Ó báiyain, dummai de fara gor. Ore tinno habibi raikké de báiye ekku borabor. Ó báiyain, amol goríbare. Ruáingar ganar mazé boóut dhoilla bazana ókkol asé, dhul asé, zuri asé, armoni asé. Bela asé. Midiling asé. Héçe bútore kessú gan asé dé kúcir gan, ar kessú gan asé dé dukkór gan, ar kessú zozba de dé gan asé, ziíne maincóre muúmikká zaibar hímmot de. Ruáinga gana Ruáinga gayok ókkole gaa, ar sádaron am maincé yó gan ókkol gaa. Gan iínoré cúdu dhoóñr dhoóñr mojlis ókkolót gaa de noó, e gan iín añárar zindigir kisímma kisímma hálot ókkolór mazé yó gaa. Añárar Ruáingar rosómor mazé gana goiyar bútore maiyafuain bicí hom. Te éçe bútore uggúa maiyafua asé, zibá niki bicí mochúr, Mustafa Hátu buli hoó. Íba bicí hoctho goríyore gana cíkké, gana zuraiyé. Añárar Arkanor mazé maincé dhoilla bodhoilla gana ókkol gaitó. Al zobir somot mazé baiththá ligit gaitó, dán dhaibar somot mazé dhoilla ókkole de asé ailla cari gaitó, ailla cari maittó, dán urabar somot mazé de asé boilla gana hoó, te añára goru boilla de yián hoi diri. Mas háibar somot mazé zailla ókkole dhoilla gaitó, Romzanor mazé de asé albada gaitó, biyar mazé óñla gaitó, kawali gaitó. Ailla cáca zobinot dán háçibar cót monor kúcilla gan ókkol gaa, zailla ókkole yó mas saitó zaile gan ókkol gaa. Biyá cádir kúcilla yó gaa, ar zulúm ocántir hálotoré buzáibolla yó gaa. Añára tuaiyóre Ruáinga zubanor mazé 23 kisímma foijjonto gan ókkol faiyí, héçe bútottún bec híssa gan óilde tarana, hóoñla, ailla ciyári ar baiththali. Yar bútore keémot aáiyoré keémor zindigir bútore tarana gannún bicí zoruli óiye. Tarana gannún fúniyoré zulúmor hotá monot uçé, beggúne ekku fúañti fúni hañdi, ar decór hotá yó monot uçé. Ekkán biyar furugaramot gelé, tóile añára fottóm cúrut tarana gai, toi yíantu bándali gai, toi yíantu cétte kabala tobali gai, ekta, duita, tinta, sairta, fañsta, fondua ki gorí, kúci gorí. Ruáingga ganor mazé añárár guzori giyói dé zobanar zindegir hálot ókkol asé. Ehónor zindegir hálot ókkoló asé. Ar muúmmikkar zobanar hálot ókkoló hondilla aibóu dé híinó asé. Hétolla bóli Ruáinggar gannún Ruáinggar zindegir fottí ekkán hissár mazé mili asé. Añáttun eçé Arkanor mazé gan fúnitam. Mani íin añáttun eçé kempór mazé gan fúnidde, Arkanor gan kempót fúnidde bicí gom lage.